Assalamualaikum, salam jumpa dengan channel kami, yaitu channel dengan ragam manfaat. Pada kesempatan kali ini kita mau membahas sebuah ramuan atau ragam manfaat, yang mana pada kesempatan kali ini kita mau membahas bahan-bahan ini ya teman-teman. Jadi pada sekarang ini lagi musim batuk ya, banyak yang batuk berdahak atau batuk yang tidak sembuh-sembuh. Ini ternyata bisa disembuhkan dengan bahan-bahan yang cukup mudah didapat atau bahan-bahan yang ada di dapur kita ya. Nah, bahan-bahannya yaitu ini ya teman-teman. Ini bawang merah ya. Terus ini bawang putih teman-teman, dan ini ada jahe ya, ini jahe teman-teman. Jadi cukup dengan bahan-bahan ini maka penyakit atau batuk yang kita derita akan reda atau akan sembuh ya teman-teman. Jadi silakan untuk mencoba resep ini ya, dan caranya yaitu ketiga bahan ini, yaitu bawang merah, bawang putih, dan juga jahe ini boleh ditumbuk atau diparut boleh ya, lalu dimasukkan ke gelas ya, dimasukkan ke gelas. Juga bawang putihnya juga dimasukkan ke gelas ya, dengan ukuran 200 mg ya, 250 mg ya teman-teman. Lalu diseduh dengan air panas. Lalu dikasih 2 sendok madu ya, 2 sendok madu ya, dan diminum sebelum tidur atau sehabis bangun tidur ya teman-teman. Dan ini banyak testimoni yang dengan cara ini batuk Anda akan reda, akan sembuh, dan silahkan untuk mencoba resep ini ya teman-teman ya. Dan jangan lupa sekali lagi pakai airnya yang panas, pakai air mendidih ya, dan masukkan ke sini ya. Oke, seperti itu teman-teman. Jangan lupa bila merasa bahwa channel ini bermanfaat untuk like, share, dan komen, dan juga silakan untuk mensubscribe untuk mendukung channel ragam manfaat ini. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.